Wahahe, yo différence zi aya. Mdrume na mdrumshe. Na rienshi sina wo ha ndjema zidjulwa, rilawane ha ndjema zidjulwa. Wo mdrumshe na mdrume. Ye mdzadze, Mngu kadjamba uenshi naye ha ndjema zidjulwa. Mngu hamba, وصاحبهما, ka mwandzani wawo wa roho nawe hata jusqu'à la mort. وصاحبهما. Ah. Fundi, narendza turendeleze habari. Yeza dunga ndazipvesheleye, udjo upveza udjo harimwa ye pvo ya pvili bo fundi, narendza tu. Basi, subhanallah. Wola mdru, wola mwanamshe, hambiye mdrume wahe ukana, ngoziyo usaidiya mdzadze waho, au ngondrontsi. Ngodjuo wola mwanamme, yahafilihane mdrumshe wahe, hadiwaza Mungu, na pvala ye motro wa kheri, hadiwaza Mungu, hadiwaza, pvo yarinditsiwa ne mdrumshe, haziya, kadjaka upva mdzadze wahe mba hindru. Mdzadze hafanya ena, kadjamba mba hindru. Na pvo ngena duka, ngena biashara, ngufanya, haziya kadjapva mdzadze wahe mba hindru. Mwaha wa kamili, hauka mdrumshe hamziya. Eza djiri ndri. Sabu pvala zila piya, mdzadze wahe ngedjumwa, utsombele mwana wahe ndjema. Uka Mnyezi Mungu barike mwana, ba kaunipva, bisa ba katsuhundra. Kutsu mdzadze haza mwana, wallahi mdzadze mdru mwema. Bofu wallahi mdzadze haza mdru, mdzadze mdru mwema, mdzadze mdru wa roho ndjema. Hata pvo yatsoubwaya, sha ye kadjazirenga. Ye katsudjuwa ka pvala hazilwa ne mdrumshe, sha ye ngurengoka o wakati yakana hatsoka uninka. Apvaha katsina. Mnyezi Mungu namwa, pvala mdzadze nge hula ngutsoswali no muombela dua ka Mungu namninke. Mungu namwendjeze bo wakati yakana kaunipva. Wallahi mdzadze mdru mwema. Bofu, wallahi lazim. Bofu, ngodjuwa ka mdzadze mdru. Yetswandza ishe mdru basi beshwa kudja mnika mba hindru. Yetswandza ishe mdru bahi, ngodjo nambia c'est vrai, c'est pas vrai. Ngodjuwa ka mdzadze mdru mbaba, yetswandza, yani, yatsoisha mdru bahi. Bofu, ngodjuwa ka hata mdru andza mnike mba hindru hamba, utsidjitabishi, na pvala ngena problème. Utsidjitabishe ba yotsi de mana na hupara, ntsokandza nihuishiye, eka ngawe mnono, ba randzi juzi ndjahuishiya, apvala ngamina sairo, hantsi ye sairo yo ba yotsi de nitsongeza na upara. Sha mdjuwa ka ze tabu zo, yotsi de mana na upara, ntsokandza nidjuwe, eka, pvanu mi tswandza ntsohuishi, wallahi lazim. Bofu, no, amdjo mnambia, c'est vrai, c'est pas vrai. Mdzadze mdru tswandza tsoisha mdru. Beshwa pvala kutsina hata ndo tsohuishiya, yani, yetsodjiwe katsohuishiya. Aya, mdo pvani paraka hunlauliya, pvala ila ndrongo ya kamili. Bofu, kudja mnika hata mba hindru wala mapesa, ndo tsoka hawisha, pvala ila ndrongo ya kamili hadjibiwa hata, nge hama hanikwa ye loto, nge hama hanikwa ye Tour Eiffel, pvala ndapvo yatoshe, ye wudu, ye bu mdze urende, wala mdo pvani para. Ade mwananyanyi hani paraka hunlauliya. Ha? Awola Ali, awola Saidi, awola Aisha hani para. Ono wanu mina mfumo ndja mwishiya ndjaka tranquille. Pvala hani para. Pvala ile ndrongo ya kabila mdzadze hadjibu hata. Wallahi lazim. Fundi endelea utimiza. Raha redjendeleya. Haina mdru yapvo nandzihele dzina la mbabahe na mdzadzahe. Oharimwa ye commentaire ya watriniye, commentaire makhsus. Omwisizoni yandzihe, je t'aime papa et je t'aime maman. Fundi, wallahi lazim. Eka mdru kadjazifanya mi ntsina hendelea darasa. Bofu, ntsina hendelea. Fundi, non, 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 je suis, ntsina hendelea. Haina mdru yapvo. Natriniye mdzadzahe j'aime spécial na cœur. Yandzihe mdzadzahe harimwa ye commentaire. Yandzihe mbabahe harimwa ye commentaire. Hosoni mwa ummati unu piya. Hosoni mwa wadzadze walo pvanu. Hosoni mwa wababa walo pvanu. Andziha mdzadzaho wandzihe. Ma mère fulani. Mon papa fulani. Ani, utriye makalima mema. Ya humtukuza na humdjali, triya kalima ndjema. Triya kalima ndjema mwisizoni wandzihe, je t'aime papa, je t'aime maman. Wende udjuwe makalima udjo triya. Sha haina mdru nandzihe, ma mère fulani. Utrele dzina swafi. Mon père fulani. Comment je t'aime. Et comment je aime. Et katsi hurongoza nayi. Mngu nanisamihi hosoni mwa ummati unu. Eka tsufanyila ndrongo ihutaabisha, Mngu nanisamihi hosoni mwa umma unu. Koma, yaani, eka hafundi wandzihe utre kalima ndjema. Tsidjo tamani eke pvala ngawe duniani ngamhuono papa. Tsidjo tamani eke pvala ngawe duniani mama, ngamhuangaliyo apvaha nilo na hazi nadjo shinda nihuangaliye. Tsidjo tamani eka pvala ngawe hamvi tsihurende ndjema. Sha masikini wakati ila, ndjakana mwaye papa. Tsika masikini ndje kufanya hazi wakati ila waka duniani. Oh, je t'aime papa, je t'aime mama. Eka ngena mo mtiniye kalima, Mngu nahunike santé mama, yahutoleze mbwade mama, yahunike unono. Haina mndru ntsina hendeleya eka mndru kadjatriya ze ndrongo izo. Fundi, ntsina hwendeleya. Ntsina hwendeleya eka mndru kadjatriya commentaire yandziha mdzadze wahe na mbaba wahe, wawatukuza, wawanika sheo, wawanika valeur, wandziha je t'aime papa, je t'aime mama. Mndru atsambe mama hahe hamtaabisha, trawa. Mndru atsambe mama hahe kadjamlela, trawa. Mndru atsambe mama hahe kadjamrenda ndjema, trawa. Batani hama ndizo. Ta mère, c'est ta mère. Ton père, c'est ton père. Nafanye hata c'est ta mère. Kapvatsi wa pvili tsena. Fundi, ngamwendeleyo sheleze minuit. Nendelee ntimize kiswa ila, ili nredjo harimwa ze aya zila, nzitimizi ze aya zila. Eka tsitimizi ze aya zila, redjo ndjo harimwa e point ya pvili, eze minuit ngizo ntsashi. Basi, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, raha radja harimwa e aya Mungu yarelezao, reka harimwa e kiswa ila. Basi ye motro jeune wola haziya, kadjaka upva mdzadze wahe mba hindru mwaha wa kamili, uke mdrumshe hamba yashuwazise mdzadze awe mdrumshe. Haziya kadjaka humba. Na pvala mdzadze wahe nge hula ngutso mwombela dua Mngu namwendjezeze Mngu arende tsi katsudjo. Basi ye motro ola, ile duka ne zindru hatimizi, haroha kenda yahuzi, yahule zindru tsena. E marchandise hahuzu. Haka henda harimwa mahala hundru hadja dungwa nde hula ye marchandise. Hende ho ndziyani, hazingarwa ni mabandi. Hapvohwa ze mali zila yakenda yahule zindru piya. Ye marchandise yahe, hapvohwa zo piya. Habubulwa hata habihwa. Ye côté droite wo mhono no mndru uparalysé. Djumwa tso bubulwa. Direct. Bofu, ndo ndziyani, hapvohwa ze mali zahe piya, habihwa ni mabandi hata haparalysé main droite ne main gauche. Halatswa ho ndziyani. Ngapvo wandru wa mdji wapviri hula wakufanya biashara wamparisa. Pvo yalala pvo ntsi pvala hata pvalawo, wamparisa ye côté droite piya iparalysé, wamuzisa, hawambiya uka hapvohwa ze mali piya na haina mbendru yakanayo hapvohwa piya. Mdzadze, kufikiri ka mzaha, mdzadze mndru. Bofu, mbaba mndru, mdzadze mndru, kufikiri mzaha, mdzadze, mdzadze. Uka kutsu mbaba hindru he mndru mmaho. Kutsu mbaba hindru he mndru mshaho, mdzadze. Nefumwa, mdzadze wofanisiwa na mndru, duniani pvanu. Ndesho harongwa nayi mndru tso unda taratibu hupviri. Basi, eza djiri ndazi. Halwa udja ho dahoni, habaliwa no wandru wa mdji hata wambi ho dahoni. Ye mndru mshe hambilwa, uka wende mndru mmaho aparalysé. Halaziwa mbandani. Ze mali zahe zirengwa ni mabandi zisa. Ye mndru mshe hashemeza. Yewe! Eka ridjoka uyenshidje? Katsuangalia mndru mmahe pvo yaparalysé yabubulwa. Sha ngutsofikiri mapesa na uhayati na ulandro na uyenshi. Angalia différence ya duniani pvanu. Wakana baraka. E mndru mshe hashemeza, ngufikiri sha nde shahula ne maesha ne namna wadjoka uyenshi. E mndru mshe hashemeza. Yewe! Enga ridjoka uyenshidje? Enga ridjoka ulendi? Eyapvodje? Le duka lisa? Ye maesha yende? Ze mali zende? Hayi, ye udiwaza ka pvanu ngapvo mndru wambwa Mnyezi Mungu nde udja na mariziki. Wo Mungu nde unika mndru mariziki. Ye mndru mshe handiso paniqué ha halili hashemeza. Na pvala apva hamba je t'aime. Hamba mon amour. Hamba tu es mon cœur. Tu es mon chouchou. Tu es mon miel. Tu es mon serviette. Tu es mon, tsidji ndopvi. Hamdjini adjila. Sha pvo mna rela hisa. Basi. Mdzadze. Ze habari zimwaswili uka mwana hahe haulwa yani mabandi. Hapvohwa ze mali. Haparalysé côté droite. Mdzadze harambiwa, hapveza pvaya harambiwa. Bofu. Ye kadjaka udodja ho dahoni he mndru mshe pvo kwazilo. Yewa, mdzadze kadjuka he mndru mshe pvo kwazilo, mndru mshe katsandza bwele djitso yawone mdzadze he mndru mme. Ntsudjuwa wandru wanu warendedje. Wandzo ye marunda sha watsiwone wo mrunda. Wanu wabala ndrabo. Bofu, wanu wabala ndrabo. Wanu makaliboshi. Mdru tsandza bwele ditso yawone belle-mère wahe na beau-père. Na ke mwi, na ke mwema, na hurongoze ndro, na hurongoze nayi. Ye mdru ndo latse sha hahe. Owangazidja wambe ya latse, ya zenyo hakadja latsa. Sha belle-mère ndrongozo nayi, na hurongoza nayi hata, engo mlatso dje na wonde ya uzaliye mdrumshe. Ipvanu mdrumshe wo humhundro nda, wo halo mbingu na djivuriza, wanu wabala ndrabo. Wanu wabala ndrabo. Ewo halo mbingu na djivuriza. Yaani hutsola hula hudja, husomo hudja, huhundre mwanamshe uwo, hatsola mbingu ne namna iyo direct humhundro. Ayi kurantsi. Be mana wadjirwa naye ndapvo yazalwa, yalelwa, yalekeziwa, hata yangaliwa, hata yalowa ulolwa. Warantsi zeze batani. Namnambiye, c'est vrai ou c'est pas vrai? E mana wamba ngo mwandzo, wadjirwa naye, yadja yaunika ye dozi, yaunika swikri na mieli, yahwangamize ye akili ne she hitswa wamba ye mdru ndo yi, badi ndapvo yazalwa, yasubiriwa na mfumu wa hombani, yazalwa yahamsiwa, yasubiriwa na mahodjo, yasubiriwa yalelwa, hata yahuwa, yatswangamiziwa, yasomesiwa, yakana akili na mastehi na adabu ya hadjekeliyo, wo hapangwa hata udjo wambe ngo mwandzo, bo kaliboshi, wanu makaliboshi, wofu wanu makaliboshi, wandzo wale marunda sha watsiwone wo mrunda, wandzo wahundre ze faida sha watsiwone yaka sababu wa ze faida. Komori wanu wandru wabala ndrabo. Wafuna wandru wabala ndrabo. Fundi, namnisamihi rende zatru. Besheleze minute, ndjo udjo harimwa e point numéro 2. Fundi, narende zatru. Ba mwandzo ndja harimwa e point numéro 2. Basi, ola mdzadze we yeshoke mwana hakoza haulwa. Harambiyo. Hapveza pvishiya hadja. Hadjo dahoni direct harimwa mlango sola handjiya. Haparise mwana hahe pvo yalala pvontsi pvala, ya paralysé, yalo pvala. Ye mwana hata yadjo wona mdzadze wahe, hashemeza ndiso lila. Ye mwana amba bo ma, zinde ziliwa, ngono mhono wa paralysé, daula na do hunike mba hindru hayina mwezi, ngono daula na remwa hata wa paralysé, pvanu ndapvo naziya bo mama, naziya hunika mba hindru wehila, ngono Mngu ngulipvo. Ye mwana hatswandiso lila. Bof, ye mwana hatswandiso lila. Hashemeza. Hamba bo ma, ngono mhono wa paralysé, ngono mhono wa remwa, nde kota ila mhono mme na do unika, na do urenga ne hunika, naziya, yo ndiyo Mngu yaka unipinisione, yo nde ya paralysé bo mdzadze. Mdzadze wahe, hata mdzadze katsudjuwa kabla haziyelwa ndrongo ye katsinizo. E mdzadze ula hadja si pvala. Harenga mhono wahahe, e mdzadze. Haukazo harumwa ndele fuzi bega lahe mwana hahe. Hare bismillah. Hamba bismillahir rahmanir rahim. E Mnyezi Mngu wa amrisho harumwa e Qur'an. Uka mndru yarende ndjema owa mzaya. Ya Rabbi, e mwana woyi, hayina kosa yanifanyiliya, au hayina ndrongo yazifanya, tsimsamihi bo Mnyezi Mngu. Ho moneniya, harenga mhono, haupvaha bo mhono dju handiso kaza dja, randzi bo fuzi dju pvanu usiha ho mindoni. Basi ho handiso komeya yandise, o mhono utso handiso upvona, o mndru upvono, hadjuha nge hama kadja paro fanya mbano. Uf, wallahi l'azim. Hatso upvona direct. Mdzadze hatso kazo mhono. Mdzadze. Kapvatsi hama ndaye. Mdzadze. Kapvatsi djaye. Hutsorongo mhono akaze pvala amba Mnyezi Mngu wamba mriandze mdzadze ya mrende ndro. E mwana nguwo ye kaparo mrenda naye, tsimsamihi ho moneni, ya Mnyezi Mngu mnike unono. Hatso pvona ye paralysation itso roha. Itso para direct. E mwana hadjuha himi haka, hama kadja hundrana na ndrongo. E mdzadze horoha pvale mwana hapvono, basi mdzadze horoha pvala ye ndzahe, ye masihu usiku ula, o wandru mabandi wambuha ze mali zahe pia, waparisiwa wazingarwa, ze mali zidalwa ziredjezwa ho dahoni. Nde masihu yala. O wandru wambuhe mabandi, watsoparisiwa zibalwa pia, ziredjezwe mwana. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Fundi, ili ndjo utimizi ze aya zinu, nidjo udja harimwa e point ya pvili ze aya ridjo uziya, ridje rendele maudu. Bahi, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngurambiyo harimwa ze aya zinu. Ya ukana mndru muyi eka habalwa ngondo mroni, Ngutamani yatowe fidiyo wana ne mdrumshe na izo piya, badi ndopvi, sha kana usubutu avumbwe mbaba hahe, au mdzadze hahe, hauka wao mdru kawatoleya, mdru kawafanisa na mdru, mdru kawafanisa na mdru, mdru kawafanisa na mdru. Ngamdjo harimwa ye aya yelezao ye réponse. Nde aya iyo basi, eka tseleze aya yinu, apvo ndapvo ndjo uziya, nidjo harimwa ye point ya pvili, eka ungedjo renga dakika ntsashi, nidje harimwa masuala mararu nayerewayo, nandzo niyadjibu o wakati unu, ngere we Fatiha. Fundi, raha ne djadja ye aya Mngu yadjoka udja ne réponse. Bofu, raha ne djadja ye aya. Mengoni mwa ze ndrongoo ndziro. Fundi, ngapvo wanadamu walo duniani pvanu. Bofu, ilo suala nimuziseni. Titi ngenendele aya, yamwe ilidjo kuziya, djerendeleza dunga apvo maudu inshallah. Nimuziseni. Wallahi. Bofu, ngamlapvo ha Mnyezi Mngu yaniumba. Mnyezi Mngu yariumba sontsi piya, wallahi. Ngapvo wanadamu walo duniani pvanu. Wafiwa no wababa hawo no wadzadze hawo. Waka watoto watiti. Hau waka mashababi kwadjaka ufanya hazi. Hau kwadjaka na ndrongoo. Apvaha inu ngwafanyo hazi ngwahundrao mba ndru wali wafanya ndrongoo. Ngwatamaniyo. Eka pvala wadzadze hawo waredjeziwa duniani apvasa, wadje walipve ze ndjema zaho wadzadze hawo, wadje wawalise mbe ndru wali, wadje warongoze ndro, wadje watrete ndro. Wallahi, wandru ngwao duniani pvanu. Na apvo ngapvo walo no wadzadze hawo namo, na walo no wababa hawo namo, wawalihidzao, na uwadeya, na uwatrete nayi, na uwarenda tsi hindru, na hamba wo mbwa, na hamba wo maburunku, na hamba wo djau. Bofu, wallahi lazim. Ngamdjo nambiya. Hakika, zinu nde zama za mwiso. Zinu nde zama za ndadjali. Pvwa wandru wafiwa ni baba zawo na mama zawo. Wasitamani djeli baba zawo, mramba baba zawo, au mma zawo, au baba zawo, wahai. Mndru asimlisa shitru, asimwangaliya, asimwangaliya, asimva shitru. Na apvo contraire ngapvo walo nawo. Pvo mndru yatsona mwaye yawangaliya, sha mndru tso warongoza ndro. Bofu, pvo utsona mahindru wanika mdzadze au mbaba, tso mrongoza ndro. Bofu, utsimdeye, utsimrongoze nayi, tso mrongoza ndro. Ko uwo mdzadze ngudjuwe ke mwana katsina. Bofu, wallahi mdzadze mndru na mbaba mndru yaudjuwa ke mwana katsina. Bofu, iyo tsi mpaka mndru yambe, yetsodjuwa. Beshwa, mdzadze mndru yetsodjuwa ka, ngamdjuwa ka kutsina. Wakati wakana kutsoka unika. Na mndru nambiya c'est vrai ou c'est pas vrai. Mdzadze mndru, na mbaba mndru, yo ngumrongozo na izo habari. Ko beshwa kudja mba. Beshwa pvala ngawena, sha yetsoamba kutsina. Même ngawena, sha mdzadze yetsoamba pvanu katsina. Yetsoamba pvanu katsina. Emana tso unika katsina. Mdzadze mndru yetsoamba pvanu katsina. Ye udjuwa, pvanu ye roho ya mdzadze na mbaba, yo hama, yo udjuwe. Bofu, ngodjuwa, mna ndrongoo mtiti nimuzise ili nendele aya mwiso, mdjo nisamihi. Yaani, hakika, mna ndrongoo mtiti nende harimwa aya mwiso ndjo utimizi nidje, ngamdjo kana. Ye roho ya mdzadze na mbaba, yo usante uke mwana ngena problème. Yo usante uke mwana c'est bon nge harumwa furaha. Yo usante. Bofu, Mtrume nde hamba, hamba hindri, الأرواح جنود مجندة. Ze roho linu jeshi lilo pvwadzima. Eka ze roho ngazandzanao, yotsoka hama wandru walo pvwadzima, zoka hama ngazonanao. Ewa, roho, yoka hama ngaziwonanao. Yoka hama mauri ngaziwonanao. Eka mndru ngwa roho ndzima, pvanu beshwa roho ndzima, pvanu beshwa nde mndru mma mndru. Eka mbeliliane roho ndjema, ye udjuwa ke mndru mme ngena problème. Ye udjuwa ke mndru mme ngena, ye mndru mme katsina. Eka roho kweli mbaliliana ha roho, même nge hule, ze roho wizo zotsonana. Mtrume nde hamba, الأرواح جنود مجندة. Ze roho zinu mauri jeshi lilo pvwamoja. فما تعارف منها ائتلف. Izo zotsoka hama ziwonana pvwadzima. Eka mndru mme nge hule, mndru mshe nge hule, e mwana mndru nge hule, mdzadze nge hule, ye roho wiyo tso santoka, ye roho hangu ketsi tranquille. Dje, hama mndru mangu katsi normal, hama ngena problème, sha katsusubuti yanambiya. Hama e mwana ngena problème, sha katsusubuti yanambiya. Hama mdzadze ngena problème, sha katsusubuti yanambiya. Mtsodjuwa ka, hama mdzadze ngena problème, sha katsusubuti yanambiya. Hama mbaba ngena problème sha katsusubutu yanambiye. Hama mwana ngena problème sha katsuandza ntabishe roho katsusubutu yanambiye. She roho uyo ngenambiya ukana ngena problème. Aye roho ngenambiya ukana katsina mba hindru. Ye roho ngenambiya ukana ngena ndrongo. Ye roho uyo, nde roho, mtrume nde hamba, inu yotso, zotso onana direct. Eka ngwabaliliana ha ukweli ze roho, ye roho uyo yotso sante ze ndrongo. Hayizo, ili nendeleye ndjo utimize ye aya yinu, ngamtsoandza nirenge